Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ. Эфире «АргӀан эздел» яха программа. Тахан хьоахаде вай гӀалгӀай меттаца дувзаденна хӀама. Из болх соца дӀабахьа студе хьоашалгӀа вена ва Балайнаькъан Ахьмада Хьасан. Хьасан, маьрша воагӀалва. Маьрша воагӀалва. Хьасан, мотт ца хилча, къам дац-кх. Къам ца хилча, ваха ма ца веза-кх из. Тахан гӀалгӀай яхаш дола къам дусаргдолаш, из мотт дийна латтаргболаш дола хӀама, царех бахьанаш, малагӀаш бахьанаш леладе деза вай, хьоахаде вайна. 2012-ча шера Шадиев Хьусен, Дала къахетам болба цун, редактор волча хана, аз хьаяьяр, эггара хьалха аз язъяь «ГӀалгӀай мотт» аьнна байт хьаяьяр аз. Цунах из Ӏайийша Хьусен чӀоагӀа раьза хилар. Иштта ӀотӀайоаккхаргья аьле, ер газета ӀотӀаяьккхар из. Тахан гӀалгӀай мотт цхьа геттара тиша дицна гӀулакх а дац аз, цхьаккха ма да аз, теркам бе безаш а, теркам тӀабахийта безаш а, тӀехьашка бала гӀерташ а, кӀезига лаьрхӀа гӀерташ хӀама да. Цун бахьанаш Ӏаламате аьлча дукха да. Эггара хьалхара аз фу дар аьлча, тахан гӀалгӀай болаш бола нах шоай цӀен юкъе из мотт бувцаш цар дукхагӀа хуле, из цхьа керттера бахьан хет сона. ЦӀен юкъе цар из бувцаш хуле. Сагота царга низ ма бу, эрсий мотт бувца яхаш. Ше гӀалгӀа вале, ше гӀалгӀай дог долаш вале, ше гӀалгӀай дукха безаш волча саго ший мотт бувца беза цӀагӀа. Аз бехк баккхац арахьа учрежденешка, детясли, адаве бийре, бешамашка, кхыча аз бувца аьнна бувцийта. ЦӀен юкъе бувца беза из. ЦӀен юкъе бувцаш хилча, из чӀоагӀлургба, из лаьрхӀалургбац аьнна хет сона меттацара гӀулакх. Со вар 5-6 шу хьалха конференце вийха, дӀа Центр развития яхача укхаза Магасе. Цига чу дир из къамаьл. Вайнаьха мотт аьлар цига чу, нохчий, гӀалгӀай аьлар, даьхар да из, вайнаьха мотт аьлар. На грани исчезновения 15-16 моттигашка латт аьнна. 15-16-гӀча таьрахье латташ да аьнна. На грани исчезновения. Ну, из 5-6 шу хьалха да. ДӀадоалаш дола метташ дикка дӀаяздаь латташ да вай? Да, йоах. Да. Дер да. ТӀаккха иштта из моттиг, дий хьона, меттацара гӀулакх тиша дала гӀерташ да, аз ма аллара. Цхьа геттара кӀалдиса деце, тиша дала гӀерташ да. Цун эггара бахьан аз ала ма алларий, цӀагӀа бувца беза аьнна. Цул тӀехьагӀа кегийча наха шоайла бувца беза. Миччахьа, кхетаче, гуламе, хьоалчагӀ деш багӀача, нах вӀашагӀкхийттача, меттаца ма бахий нах, мотт ца хилча къам мича хул. Метто хоза ва, метто воха ва, метто лела ва, меттаца дуӀа ду вай, меттаца садоах вай. Мотт яхар чӀоагӀа хӀама да. Мотт ца хилча къам мича хул. ТӀаккха цу меттах язъяь Ӏаламате аьлча, вай йоазонхоша дукха я, сога саьга цу меттах язъяь кхо-йиъ байт яхар морг. ТӀаккха мотт яхар, яхаш дола хӀама, из иштта моллагӀа дош дац из. Сага са да из. Са доах цо цу меттаца. Ала йиш я вай. Дера, хӀана аьлча, вай дӀайодаш дола къамаьл хӀанз мотт ца хилча, дийша мичай. Иштта чӀоагӀа хӀама да. Тахан теркам бе беза, къоначар теркам бе беза, дукхагӀа деша деза, дукхагӀа байташ еша еза, прозаш еша еза. Вай архиве долаш дола книжкаш а диле царех деша деза уж. Лоацилга дале а деша деза уж. ТӀаккха уж байташ яха мича хул уж, уж дукхагӀа еша еза цар. Шоайла дукхагӀа мотт бувцаш хила беза. Институте багӀараш, техникуме багӀараш, дешара ишколашка багӀарчар шоайла дукхагӀа бувца беза. Мотт бувца, хьай мотт бувца, цу боккхагӀчар, цу хьехархойга яха деза, переменах шоай мотт бувца, иштта шоай мотт бувца яхаш, боккхагӀчар масал дӀахьокха деза, дӀаяха деза да-кх из меттацара гӀулакх. ТӀехьашка дала гӀерташ, иштта кӀезига ладувгӀа гӀерташ да. Хьасан, хьона духьале яхац хьона аз. Сога хаьттача-м, геттара чоалхане да хьона вай меттацара хьал. Дукха хӀама юкъахдисад вай. ЦӀагӀа аьлар Ӏа, керттера дар цӀагӀара дар да. НакъахӀа долча хьале хӀанз уж бераш когаш даха ши шу цар даьлча, берий бешашка хьалхаш. ТӀаккха цигача-м эрсий бар бувцача мегаргбар аьлар Ӏа, мегаргба. Бувца беза, Ӏомабе беза. Хьалха лагӀа тӀа латта безар ший мотт ба, берий беша а ба. Бакъда. ТӀаккха ишколе хьо вахача, физкультура урок хулаш санна, кӀира цаӀ мара, шиъ мара урок хилац йоах, гӀалгӀай мотт, гӀалгӀай литература. Из мо латт хьона, масала, английский, немецкий, французский. Хов сона, вай дахар йоккха паччахьалкхе я, цу чу ший цхьа низам да, дий хьона. Учебни программаш я, хӀаьта вай бокъо я, как суверенный субъект Российской Федерации, цу хӀаман теркам дӀатӀабахийта йиш йолаш да вай. Рузкъа деза цига чу. Пособеш хьаде, книжкаш хьаде, рузкъа деза, уж программаш разработать яь. Вай бамби бе хьаькъал долаш, гӀалгӀай мотт дика ха ховш, со-м из мотт дика ховчарех вац хьона. ВаллахӀи, сона хоза ма хетта хьона, Якъуб Мамедов телефон техар сога, сайран, са воша вахар, соца чай молаш тха цӀагӀа. ТӀаккха громкий связь пӀелг ӀотӀабаь аз ладийгӀача, иштта хьа программага хьожар со, аьлар, тахан. Хоза хийттар сона, аьлар, чӀоагӀа хоза болх бу оаш, аьлар. ХӀаьта гӀалат луш долаш хӀамаш да хьа юкъе, аьлар сога. ТӀаккха малагӀа да из, аз аьлча, саг йий оал Ӏа, аьлар. ТӀаккха Ӏа дош дошаш хилча, дий хьона, сага ала деза хьона, аьнна. ЧӀоагӀа хоза хийттар сона из. Со ладувгӀаш бахачар дӀаийцар из. ТӀаккха дог лазаш саго мара дергдац из. ХӀама тоадалча, безам болаш саго мара дергдац из. ТӀаккха кегийчар фу бехк ба аьле хеталу вайна, гӀалат даьлча. ТӀаккха цхьацца тахан хьехам беш латташ болча наха из мотт ца харах, грамматика ца харах, дешаш харцахьа оал, а ладувгӀаш бахаш бола нах дукха ба, цар хьаэц из. ТӀаккха белггала цу ишколе из вай хӀама дӀачӀоагӀа ца дича, цига чӀоагӀде деза из. Грамматика дика хургйолаш. Хьа хетаргахьа, из хьадергдар вай аьнна дӀааьлча, из кара долча наха цига чу гӀо де рузкъа долаш нах хьатӀехьа оттаргболга хов сона. ЧӀоагӀа вай теркалде дезаш хӀама да из, чоалхане латташ хӀама да. Цунах сайна хетар да из. Медов йоагӀа, маьрша вахалва из, могаш вахалва из, цунна ладийгӀад аз, хоза къамаьл долаш саг ва. Хьаькъал долаш саг ва, дика кхетам болаш саг ва. Цо дувцаш къамаьл дар. Ӏовш вай президент волча хана денз дукха къахьийгад аз йоахар, е дешаш дӀа-юкъе дахьа. 200 дош дар цун из, цо дийцар. ТӀаккха цхьа кхыдола дий хьона, хӀанз Ӏа ма аллара, из хьалхашка доаккхаш дола, цхьанне хӀотта кӀал ца оттача хӀама мича хул, моллагӀча хӀаман, цхьанне дӀа ца ийцача хӀама мича хул. ТӀаккха цу дечи дийхац, вешта дийхац. Ӏа яхача беса рузкъа ца хилча-м цхьаккха хӀама дулларгдац. Мотт-м хьавола дегӀа бола безаш ба. Аз-м иштта кӀезиг-дукха, иштта цхьа чӀоагӀа ца алар да, аьннадар аз. Сайна ховшшехь. Сан сох бехк ма баккхалахь. ЧӀоагӀа ала дезаш хьал да хьона вай, хӀанзар дар. Дера яд, иштта-м да хьона. Вешта аьларий, вешта аьлча, иштта-м. Дукха чоалхане да, Ӏамал яхар нийса да. Сайга хаьттача, аз фу де дар аьлча, вай дукха дошлоргаш да арадаьнна. Се хьаькъал долаш саг ва аьнна вагӀац со укхаза. Но хьа хаттара сайна хетар аргда аз. Аз хӀанзал кхо-диъ шу хьалха телевидене аьлар аз. Дошлоргаш дукха дахалар дика да. Но из Медов ЙоӀаб юкъе болаш, уж-м бола кхы нах ба вай дукха. Рабочая группа хьае. Рузкъа ахча бохча кхо ца деш цу наха. Дийнахьа бус цар болх бе болаш. Рузкъа ахчаца кхо ца деш, мотт ба-кх из. Из дий хьона хьа вӀаштӀехьа болаш дола. Правописание яхаш да цхьа хӀама. Нийса яздар. Из дий хьона, из нийса язде долаш дола хӀама, из эшаш долаш дола дешаш дӀа-юкъе хьош, кердаденна, дицлураш дӀа-юкъе хьош, доккха дошлорг вайттара сайга хаьттача. Ишколашка массанахьа укх дошлоргаца болх бе, тӀаккха гӀалаташ хургдац аьнна. ТӀаккха дошлоргаш башхало йолаш да, массане ший-ший бакъахьа язду, нийса язду. ТӀаккха мича бездар е, цхьаннахьа иштта укхо иштта оал, вокхо вешта оал, гӀалат да аьле оал цига, тарлу из. ТӀаккха бахьан оцу цига. Цудухьа из бахьан дӀадаргдар. Из да цаӀ, керттера сона хетар. Цхьа дошлорг хилар. Яздеш дола. Яздеш масса Ӏамал яь да писателаш, хьехархоша, дӀахьехар, хьахьехар дола хӀама, уж дешархоша массанахьа цхьан дошлоргаца болх беш хилча. Уж дошлоргаш хилар-м дика да, арадахар дика да. Цу юкъера дехьара-сехьара нийса мел хила дезаш дола хӀама. Цхьан дошлорга тӀа тӀаиллая, цунца вай дахар лелар хургдолаш. Дошлоргаш дукха дар аьнна новкъа дац. Хилийта, валлахӀи, хӀама дац. ТӀаккха хано дӀаозаш беза, тахан латташ йола ха. Тахан хьалоккхаш беза хано. ШоллагӀдар, мотт дий хьона, тхьовра вай ма аллара, вай дувцарга хьежжа, даьтта аргда аз, гӀалгӀачо ший мотт безаш хила веза из. Ший мотт булц хьежаш хила веза из. Со дукха газелашца лел. Рузкъа сай ца хилара машен йоацаш саг вац хӀанз. Сайна кхоъ яле, согахьа мукъа е, хӀана сай рузкъа дац цунца. Цу газелашца со лелача хана, хала ма хеталу сога ладувгӀаш багӀачарна. Уж теркам беш царна хӀама ала яхац аз. Дика кхалнах ба вай бараш. Ят эрсий мотт ба цар, берашта дӀабувцар, шоайла дӀабувцар, шоайла цхьа дий хьона, цхьа безаме из боацаш, массабараш телефонаш баха. Шоайла вӀаши фу да Ӏа, мала да Ӏа вайнаьха хаттар, хӀама долаш, дӀаюха хьажар дика ма дий, бӀарахьажар дика ма дий, маьлехь ма дий, саг вовзар ма дий, везар ма дий, тешам ма бий. ТӀаккха уж хӀамаш юкъе дукха ладувгӀалу я царна. ТӀаккха вай кхалнах дӀатӀахьежача, гӀовс биташ долаш ба, мотт цар бувцаш хилча, шоаш бараш масала шиъ хургбар уж. Цу гӀовнас бита. Метто хоза ва саг, метто воагӀа ва, метто тӀом болабу, метто тӀом соцабу. Меттаца деррига дунен вахар да, меттаца вижар гӀаттар да, меттаца валар да, меттаца дунен саг валар да. Наьна кера дийна, нана ага бер делча. Мистал меттаца ма дий, мотт яхар чӀоагӀа ма дий. Цудухьа из рузкъа, из ахча бохча кхоца деш, яхь мел йолаш бола саг, хьакимаш а да из эггара хьалха, эггара хьалха. Лакхера Ӏа. Уж орцагӀ баьнна. Иштта дийна, из, уж кхеташ бола нах меда йоӀ юкъе волаш. ХьавӀашагӀдаьккха, бокъонца хьа мотт болба везар мотт. Даьла къахетамца вай къаман юкъе дукха мотт бовзаш а, безаш а, дукха ба. Из болх дукха шерашка тохка-тохкаш хьабоагӀаш нах ба вайна юкъе. Бакъда. Ӏа алар дий хьона, цхьа тоаба хьавӀашагӀъелла, из де карадар малув, лакхе латташ бола хьакимаш ба уж. Бакъда. ХӀама кара долаш. Бакъда. Царна лайча хьахила йиш йолаш хӀама да из. ТӀаккха таханара хьал мишта да аьлча, дуккхача хьаькъал долаш болча наха из деза дезаш. Хьакимаш дий хьона хьаде аьлча, из атта хургдолаш хӀама да из. ХалагӀа дар из наха ца дезаш, хьакимаш хьаде аьлча, кӀалхарбараш дий хьона, хьа ца деш. ДӀаоттаргболаш бецаре цу тӀехьа. Нах дӀаоттаргболаш ба, нах из дезаш ба. Вайна юкъера бувзам меттаца ба-кх. Вай дӀа-хьа уйла нигат ховргда мишта дар вайна, мотт дӀа-хьа вай бувцаш ца хилча. Кулг оамалах бувца безар-кх из вешта. ТӀаккха тахан вай мохк ба вай, вай байракх я вай, вай гимн я вай, вай чубагӀаш, хьакимаш чубагӀаш мехкда ва вай, вай мехка гулам ба вай, вай правительство я вай. Доккха ниӀмат да из. Хоастам ба Далла. Вай дийша нах ба вай. Дикка дийша Ӏаламнах ба вай мехка. Далла хоастам ба. ЧӀоагӀа вай хам бе безаш хӀама да из. Дала вайна юкъера дӀа ма доаккхалда из. Вайна тахан дезар фуд, из мотт хьацӀена а бе, цу юкъе, эрсаша оал, слова-паразиты. Цу юкъе хьачулийга долаш дола дешаш, вай метта юкъе доацаш, уж дикъар дӀаара а яха, уж мишта доахаргда, ха йоахал. Хьай метте хӀама цӀена а де, Ӏа яххача тайпара цхьа дош ларг а де, из уже цхьа низам мо хӀама да из. Бакъда-кх. Из Ӏодилла, цудухьа вай дӀадолхе, цхьан дийнахьа, цхьан шера хургдолаш хӀама дац из. Ну, Даьла ший духьа нигат да, вай къахьеге массане, кхаь шера, пхе шера, 10 шера из хьал хьатоалургдар вай. Эггара хьалха дий хьона, вай даьшка-ноаношка аргдар вай из. ХӀанз са сай цӀен юкъе, сай цӀагӀа дий хьона, вежарий, йижарий дукха дезал ма бий вай. Аханел дукха цӀагӀа бувцар эрсий мотт ба. Бакъда. Арахьа баьха, Ӏадаь бераш, цӀадаьхка, хов сона, атта да царна из. Эрсаша оалаш хӀама да: человек думает на том языке, на котором говорит, оал. Масала, эрсий мотт цо бувце, цунца дувзаденна хул цун уйла, нигаташ. Английский бар бувце, цунца дувзаденна хул цун. А гӀалгӀай мотт-м дуненахьа кӀоарга, хоза мотт ма бий. Цунца уйла еш вола саг-м сийрда уйла йолаш хургма вий. Бакъда. ТӀаккха из цун чам дӀатӀабахийта беза вай берашта. Бакъда. Йоазонхоша яздеш дола книжкаш, дувцараш, байташ, иллеш, моллагӀа долаш дола хӀама цу меттаца хьа а даь, из дий хьона цу бийрий беша ишколашка чӀоагӀа сона новкъа долаш цхьа хӀама да, Хьасан. Декада ингушского языка оал. ГӀалгӀай мехка дахаш да вай, гӀалгӀай мотт государственный мотт ба вай, конституце чӀоагӀбаь. Декада ингушского языка. 10 ди да яхар да из. Бакъда. Ай, гӀалгӀай мотт-м 365 дийнахьа хила ма безий. Бакъда. ТӀаккха из цунна теркам дӀатӀабаха беза вай. Метташ Ӏомаде деза, эрсий бар Ӏомабе беза, кхыдараш Ӏомаде деза, наьха хӀама довзаш хила деза вай. Хьона наьха хӀама довзаргдац, хьай дар хьо довзаш веце. Бакъда. Мухьаммад, цунах сайна хетар да аз. Декада ингушского языка яхаш цхьа моттиг я, йоазонхоша массане из лораю. Дера, 10 дийнахьа мероприяти йоларгьяц, 10 дийнахьа хӀама доларгдац. Ӏа яхача беса, вӀашагӀдаьлча-м шера-бӀаьтта шера дезар из, ца дезе, бетта, кхаь кӀира, шин бетта, из декада иштта лерхӀа теркам тӀа болаш, Ӏаьдала, хьакимий хилча, геттара дика хургьяр. ТӀаккха цу юкъе чу массайолча вай оагӀонаш хьаюкъе йоалаеш, Вай Ӏадаташ хьайкъийдоалдеш дувца йиш яр, дӀаваккха йиш яр, дӀаӀомабе йиш яр, гойтам бе йиш яр берашта. ТӀаккха 10 дийнахьа мара хилац из, 10 дийнахьа цхьа дӀа ма доале кӀира. Иштта хӀама да. Теркам хила беза. Ший меттаца теркам ца хилча, паччахьалкхе дӀайоал. Вай вӀашагӀкхетар дӀадолалуча хана мотт ца хилча къам хилац аьлар-кх. Да. Цу тӀа хьатӀавоагӀаш да-кх хӀанз Ӏа. Да, да-кх, иштта да из. Вай массане, хӀара саго эггара хьалха шийна дӀатӀадала деза из. Ший цӀен юкъе лоаттаде деза цо из. Тахан са цӀен да со вале, из низам сай цӀагӀа Ӏооттаде деза аз. Хьажал, уйла яьй аз цу хӀаман. Масала, аз хьона 1000 сом лургда, 10 000 сом лургда аз хьона, тахан дийнахьа цӀена гӀалгӀай мотт Ӏобувце Ӏа аьлча, кхыдола дош юкъе ца доаккхаш Ӏа аьлча, хӀара деша уйла еш, из гӀалгӀай мотт бувцаргболаш ба дукха нах, из ахча хьаэца. Бакъда. ТӀаккха цул дезагӀа деций, хьай дай хьона раьза хургболаш, хьай къаман хӀама, хьай дегӀаца чӀоагӀа деш, тӀехьа тӀабоагӀачарна Ӏа дӀалургдолаш хилар, кхы а дезагӀа деций. ТӀаккха тахан вай хьалха вӀашагӀкхетар долча хана хьоахам даьдар аз. Тахан вай министерстваш, кхыйола дий хьона йоккха учрежденеш, нах вӀашагӀкхеташ, гулам болча хана, совещани йолча, заседани йолча хана, 10 дийнахьа цкъа, бетта цкъа, из цхьаболх гӀалгӀай меттала бахьа беза. Повестка дня гӀалгӀай меттала хила еза. Доахаш дола хаттараш гӀалгӀай меттала хила деза, дӀалуш дола хаттар гӀалгӀай меттала хила деза, цар хьалуш дола жоп гӀалгӀай меттала хила деза. ТӀаккха цар дий хьона Ӏомабергба, дешаш Ӏомадергда цар, тарахьаш довзаш хургба уж, хала дале а, цхьан шера, шин шера дӀахьакхашта бубба, мотт дӀашаьрлургба. ТӀаккха из юкъе даккха дезар тахан хӀама карадар ва. Вай дехаттан да царгара, хӀанз а дех вай. Из болх теркалбар, из хьаюкъе даккхар, Даьла духьа нигат даь. ТӀаккха дика хӀама деш хила ма дезий вай, дикадар хьаде яхаш вайл дий хьона. Амар даь. Деш хила ма дезий вай. Цу балха кӀезига теркам лоаттабе беза вай. Мухьаммад, Ӏа мел яхар нийса да. Ӏа дика ях. Дера хила дезар. Бокъонца дий хьона дувхар тӀадувхаш. Ӏа яздаь йоазув, шоай латташ дола задача, да вай эрсий аьлча, хьалхашка латта декхараш, вайнаьха Ӏадалах передача, перевод йолаш, хаттар шоай лайла гӀалгӀай Ӏадалах долаш, меттаца, вай меттаца долаш, дера хила дезар. Из мотт дикагӀа шаьрлургбар, из мотт ладувгӀачар дукха безаргбар, бувцаргбар, тӀаккха теркам тӀагӀоргбар. ТӀаккха вай чӀоагӀа дика хӀама дар, хьа вӀаштӀехьадаьлча, хьа вӀаштӀехьадаьккхача, хьа вӀаштӀехьадаьлча-м хургда, цхьанне фоарт кӀал отт цига, вода дӀайодац яхаш ба дарий цхьа ялсайел. Из мо тахан цхьанне из дукха дӀатӀалаьцай. Цунна доагӀаш долаш дола рузкъа совдар Дала мегаргда цу сага. Цунца дӀакхийча болча новкъостех цхьа рузкъа кхо ца деш, иштта хьаде деза, хьаде хьажа беза-кх, дикадар хьаде хьажа беза-кх, Ӏа мел яхар нийса дар хов сона. Хьасан, цхьадола хӀама рузкъа дезаш да, дошлорг са дувзаденна, тӀаккха кеп тоха езаш дола хӀама, цхьа тоаба вӀашагӀъелла, болх байта безаш дола хӀама рузкъа дезаш да. ТӀехьагӀа аз аьннар рузкъа дезаш дац. ТӀехьагӀа аз аьннар сага безам дӀатӀабаха безаш ма дац цу хӀама тӀа. Масала, со тахан министр ва-кх. Тахан заседани министерства я-кх са. Аз кӀира хьалха дӀаала деза сай болх беш бола сай новкъосташка, сай векалашка, сай гӀончашка. Цу дийнахьа гӀалгӀай меттала вай гулбалар гӀалгӀай меттала хургда шоана. Кечлелаш, хаттараш ераш да шоана, аьнна. Из кеч ца луш хьавоагӀаргволаш цига саг вац. Из вайна хов, хьакимо дӀаоале. ТӀаккха из болх дика баьчун, хоза баьчун, къегга баьчун преми ле, совгӀат ле, белгалваккха из, юхе бисачар дог оттадолаш. Дуккха тахан бахьанаш, дуккха оагӀонаш я тахан къахьега, вай теркам дӀатӀабохийте, рузкъа доацаш, тоаде мегаргдолаш. Хьа цӀен юкъера хӀама рузкъа езаш мичад? Хьакимо балха шийна юкъе оттадеш дола хӀама рузкъа езаш мичад? ХӀаьта кеп тохар е, тоабаш вӀашагӀйохкар е, эшаш болаш бола цхьа говза нах хьатӀабийха, из болх тохка-тохка, эза-эза, кеп теха Ӏобилла безар цига чу хӀама деза, цига чу нах корабоагӀаргба гӀо де. Из хаьдда сона ховш да хьона. Мухьаммад, укх темаца доа аьнна хет сона айса яхар хӀанз. Аз иштта цӀагӀа вагӀаш дукха уйла ю аз массайолча хӀаман. ТӀаккха уйла йича, е хьалкхувш йола ноахал дукха дагаваьв сона. ТӀаккха дагадехад сона, ишколашка ма бийш дукха бараш, ийслагӀча, иттлагӀча, 11-гӀча. В общем, деррига ах жизнь дӀайоал цар цига, 10, 11 шу доаккхаш хилча. Фу деш багӀадар хьо, аз тӀаккха Ӏохайна яздаьд аз каьхат. Из каьхат укх парламенте дӀаденна да цхьа ши-кхо кӀира хьалха. Цу каьхата аз Ӏояздаьр хӀанз аргда аз, дӀахоза долаш. Аз цу тӀа яздаьд, юрташка, бакъдар аьлча, правоохранительни органаш а да вай, милици бараш, военный бараш, тхьовра хьалха тӀемахой, спискаш, хӀамаш я вай, я вай сийленгаш доаккха цига хьалтӀайха, памятникаш а да вай, эрсала. ТӀаккха е ветеранаш труда хинна, цу юрта дикадар хьа а даьнна, беркат хьа а даьнна, дукха, дий хьона, хьалхарча заман чухь белхаш даь Ӏоадала, дукха шоашкара дикадар хьа а даьнна, уж нах бовзац хӀанз хьалкхувш латташ болча тӀехьенна 30%, 40% уж нах бовзац царна. ХӀанз хьалкхувш латтача, особенно аргда аз, 30 шу хьалха денз. Е демократи хьайолаеш хинна денз. ХӀана аьлча ший тайпара ма дий вай хьехам дола хӀама. ТӀаккха уж нах белгалбоахаш, хӀара юрта, кхоккха хул уж, виъ хул уж, пхиъ хул уж. Нах, цу юрта бахача нахага, малав шун укх юрта ваьха дика къонах? Военный, уж нах бац цу нах бувцаш. Гражданского числа, гражданского патриотического назначения. Молла ва из, е турк хила, из е кхывар хила, наха пайда хьабоалаш, тахан цунах дикадар доалаш, пайда боалаш, хьалха болх бе, Ӏаьдало лоархӀаш хинна, иштта болаш бола кхо-виъ-пхи саг, дий хьона, юртара хьалтӀавоагӀаш ишколе чу. Хьажал, хьавел укхаза. Хьал шун тайпа ва ер. Эхь ма дий хьона ер, иштта хилар. Цох тара хинна вац хьо. Эхь да хьона вошийна вар. Аьнна, цунга орда, цунга аьлча дехьа вар бӀарахьежаргва цун. Дехьа вар бӀарахьежаргва, кӀезиг-кӀезига, масала. Цхьа чӀоагӀа эффект ца хуле, кӀезиг-кӀезига хургья цунах. КӀезиг-кӀезига. Иштта из хӀама Ӏа тхьовра рузкъа дезац аьнна де, рузкъа дезаш хӀама дац. Цхьан журналиста шорта ба, ши телевидени я вай. Шорта дика дий хьона, кӀезиг-кӀезига болх хьабеча, хьадоалаш хӀама да из, например, дийца, иштта масала. Шорта дий хьона, уж нах ишколашка хьалтӀатеха, хӀанз хьехархоша дӀаала масал хургья, указкаца хьавел укхаза. Хьажал, эхь да хьона, валар да хьона, дӀатӀахьажа онга. Иштта хила веза хьо, оалаш, иштта хила веза хьо, оалаш, масал оттаеш, из гойтам беш, из хила дезар аьнна хет сона. ХӀанз тахан вай дувцачунца из юхе деце, цунца бувзам болаш из деце, Ӏа яхар тӀехьленна чӀоагӀа лерхӀаме хӀама да. Вай, аз зийнад, наха зийна хургда-кх из, вот тӀехьарча 30-40 шера вай дахаш йола йоккха паччахьалкхе, государственни телекомпанеш я, федеральни, коммерчески я. Цу чу дукха вайна хьахьокхаш мел долаш дола хӀама, латар тохаре, цӀийе, халхаваларе, фат тохаре, спорте я. Тхьовра хьалхагӀа вай зӀамига долча хана лаьтта оахаш бола нах хьахьокхар, уж сий долаш бар. Ялат дӀадувш бола нах хьахьокхар, сий долаш бар. ТӀаккха шахте кӀор боаккхараш хьокхар, сий долаш бар. Доахан леладеш, уж доахан детташ бола кхалнах хьахьокхар, уж сий долаш бар. Къахьегаш болаш бола нах, эрсаша люди труда оал, цар лерхӀам бар, уж депутаташ хоржар. ТӀаккха хувцаденнад хӀамаш. Вай кхыйола формаци дӀа ма дахадий вай. ХӀанз турпалаш кхы а ба. Ну, Ӏа яхар, дий хьона, чӀоагӀа дика хӀама да, вай национальни политика юкъе довзаш, ховш хила дезаш хӀама да из, вай къаман политика юкъе. ХӀана аьлча, къахьегаш болаш болча наьха мах ца хуле, къахьегаш ца хуле, уж тӀем тӀа латташ болаш тӀомлой, цар герз хургдац. Бакъда. Из низ хьабер, таро хьаер къахьегараш ба. Цар хьаеш, цар хьегаш ба. Къа да из, да из, царна кхоачам лоаттабераш уж ба. Уж цхьатарра лархӀа безаш ба. ЛаьрхӀача бакъахьа ба. Из хӀама вай лаьрхӀа-лаьрхӀа, хӀанз вай юртара из Богатырёва, дий хьона, Марем, цунна седкъа хьаэлар. Гуш ва со, Далла хӀама да. Йоккха турпал я аьнна, Россия Федераци. ТӀаккха. ХӀаьта вай теркам дӀатӀабахийтача бакъахьа ба, моллагӀа долаш дола, чоалхане латташ долаш дола хьал тоадича дика да-кх. Тахан вай бувцар мотт ба, Дала мукъалехь, дий хьона, вай къахьегаргда цу тӀехьа. Дукха хьалха вӀашагӀкхетараш хиннад, укх телевидене хиннад, кхыдола дац цхьацца нах вӀашагӀкхеташ метте, из мотт бийца бийцаб. ХӀаьта хьа бӀарга, хьа лерга, хьа хоалуш, хувцалуш хӀама дац цига. Из болх, дий хьона, кӀезига чӀоагӀагӀа лакхагӀа лагӀа оттабе беза вай, Дала аьннадале. Мамад, цхьа дош дар аз, пурба лой. Вай Россе паччахь, президент волча Владимир Владимирович Путин аьнна латташ да цига чу: на примере бывших и ныне живущих лучших людей показать истинное лицо народа. Цу тайпара нах ба уж. На примере бывших и ныне живущих лучших людей показать истинное лицо народа. Деррига дӀадаьлча, Из къамаьл хьаийце, из болх хьабе мегаргболаш ба шоана, яхий? Бух ба-кх цар, бух ба-кх, болаш ба-кх, хьааьнна. Делахь вай къахьегаш дукха нах ба, телевидени дукха, дий хьона, пайда болаш болх бу, кхыйола структураш болх бу. ТӀаккха шоаш къахьегаш интернет яхаш хӀама йий вайна. Дукха кегий нах, дукха кхалнах ба вайна тахан меттаца къахьегаш. АллахӀа сий долда цар. Шоай рузкъах. ХӀанз цӀераш йоах, со вайна уж бовзаш ба, дий хьона. Дика кегий нах ба, кхоана лом цар хьегаш дола къа, дий, хӀанз тахан вай Ӏочутасса ялат, кхоана из хьатӀаоалаш мо, дий хьона, цар хьабоалаш бола пайда бӀаргагургба вайна, тахан гуш ба уж. АллахӀ раьза хилва царна, Дала маьлехь долда царна из. Ший къам дукха дезар, из цхьан иманах дакъа деций из? ХӀана дац, дера. ТӀаккха Дала цу наькъа тӀа болх бе, вайл цу хӀамах кхета, дӀа-хьа оагӀув хьалаца низ долда вайна, Хьасан. Хьона АллахӀ раьза хилва тахан укхаза хьаварах. Хьа аьттув бале, тахан вай ювцаш йолча темах хьа яле байта йиш вайна. Цхьа йиш я аз хьа пурмис. ГӀалгӀай мотт. Хьо бувцаргба массахана укх Даьла лаьтта. Хьо бувца моттиг са дега я атта. Нагахь кегабе хьо бувце, дегулка етт. Бекалахь хьо наьна мотт укх доккхача лаьтта. Са са хьох доал, са наьна мерза мотт. Нанас бер ага дуллаш, боча бийца мотт. Дуне мел латт хьо аз екаш хийла. Из бувца низ лолба везаш вай Дала. Бийсан хана хьоца къамаьл дувца, саг хьаькъал, денал меттаца даха. Даьша хьабеннаб лорабе, массанахьа ер бувца. Хьо дег чура безар ираз я из ваха. Маьрша болаш сийленца баха са мотт. Метто воахаво, лелаво хьоца аз са доах. Дуне марзо дӀа ма яйла хьоцара наьна мотт. Хьо бувцар ираз я вай, дунен да из ваха. Даьла раьза хилва хьона. Хоза яздаьд Ӏа уж махораш. ТӀаккха хоза вай болх дӀачакхбоалаш, йишар кхаьча байташ. Дукха йиса язъя. Дала дӀа-хьа дӀа низ лолба хьона уж язъе. Хьасан, АллахӀ раьза хилва укхаза хьаварах, е болх вайца цхьана дӀабахарах, Дала хьай дага ма латташ дола хӀама кхоачашдолда хьа. Эггара чӀоагӀагӀа вайна гӀо дезаш дар АллахӀ гӀо да. Цунга дуӀа дергда вай, цунга хьасталургда вай. Амин. Дала вай гӀалгӀай къаман оамал, белггала гӀалгӀай къаман мотт, гӀалгӀай мотт къаьгга цӀена хилба вай из. Амин. Из нийса бувца а, из дукха беза а Дала иман, товфикъ лолда вайна. Хьамсара хьежархой, тахан тха вӀашагӀкхетар цу тӀа чакхдоал, ираз долаш дахалда шо.